Prezidente Repúblika José Ramos Horta enkontru ho Ministru Negósiu Estranjeiru Kabu Verde, Embaixadór Manuel Amante de Rosa, hodi kontinua hametin liután relasaun rai-rua iha futuru. Bainhira remata halo enkontru, Ministru Negósiu Estranjeiru Kabu Verde, Embaixadór Manuel Amante da Rosa ba jornalista hateten, sente haksolok tebes mai halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi diskute hamutuk oinsá hametin relasaun bilaterál rai-rua iha futuru. Haktuir nia iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Tersa ne'e. Recebido pelo senhor Presidente da República, doutor Ramos Horta. É uma visita obrigatória. É uma pessoa que eu muito admiro, que conheço desde 1981. Portanto, trabalhamos juntos nas Nações Unidas e é com muito orgulho que eu hoje estou aqui para ele me receber como Presidente da República e eu na minha qualidade de Ministro dos Negócios Estrangeiros e Ministro da Defesa Nacional. A nossa relação com Timor antecede muito a formação da República dos dois países. Nós começamos essas relações para serem conduzidas à independência que hoje nós temos. Somos dois países soberanos, dois países que se fazem respeitar a nível da sub-região. Nia hateten relasaun Timor-Leste ho Kabu Verde forte metin dezde uluk to'o mai ohin loron, no agora ba oin sei hametin liután. Iha biban ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o benvindu ba Ministru Negósiu Estranjeiru Kabu Verde, Embaixadór Manuel Amante da Rosa, ne'ebé ohin mai, hodi diskute hamutuk oinsá hametin lasu amizade entre Timor-Leste ho Kabu Verde iha futuru sai metin liután. Emerenciana Pinto, STL News.